Muchas personas piensan que comer un bocadillo es comer cuando no se tiene hambre, pero un bocadillo saludable puede ser una parte importante de tu programa para controlar el peso. Por ejemplo, un bocadillo de proteínas al final de la tarde debiera tener suficientes proteínas para ayudarte a reducir el hambre y algunos carbohidratos saludables para tener energía rápida. Un batido de proteínas o una barra de comida cumplirán el cometido. Si estás comiendo un bocadillo por estar aburrido, evita aquellos bocadillos que contengan mucha grasa, mucha sal o mucha azúcar, como papas fritas y bebidas azucaradas. En cambio, come una fruta, una verdura o una barra de proteínas. Recuerda estas directrices sencillas para comer bocadillos saludables y tendrás más éxito con tu plan para controlar el peso.